Kei te oma ngā hōiho. Ka tū. Ko te rōpū Whakaihu Waka mō tēnei tau 2015, e hoa mā, homai te pīki pakipaki, Te Puna Mātauranga. Ki raro. E whakapaetia ana e au, ka wikitoria a Waiariki tēnei i tau. E hoa, kei, kei konā katoa ahau. Ka, ka, e rua noa nei nā rōpū i kite ai au, ā, ko te Ihu, ā, me te, ā, me Waiariki. Ki tau i a Waiariki, te Māori o te tū, ka mutu, i mihi au ki a rātou i te rā nei me taku kī, me tō koutou. Ā, nō reira, āhua tumeke au. Me pērā, ā, ā, me pono aku kōrero ki a koe, i āhua tumeke mātou, ētahi o mātou, he whakapono nō mātou ka wini ko Waiariki. Hoi anō, koinei te, te ao o te kapa haka e hoa. Nei rā te mata wānanga tuatahi o te tai urungi, heoi ehara i te mea koinei te mea whakamutunga. And I do want to emphasise that it is strongly supported by Ngā Tumu and we will continue to see this kaupapa being delivered. Ka pai, ka nui te tautoko ki ngā rōpū katoa mai i ngā takiwā katoa. I te mutunga o te rā, ko te kotahitanga, te kaupapa rangatira o Te Mata Wānanga, nō reira, koira te te mahi whakatinana tātou katoa i tēnei rangi. Koinei te wā tuatahi i pāho matawā i te mata wānanga e Te Wānanga o Aotearoa. Heoi, arā noa atu ngā hua. Kei te oma ngā hōiho. Ka tū! Ko te rōpū tuarua o tēnei te tau 2015, Homai te pīki pakipaki ki te rōpū o ngā rōpū Waiariki! E whakapae ana au he iti noa iho nā māka i waenganui i nā, i nā kapa katoa. Engari me mihi au ki nā kapa haka katoa mō te kounga o te tū, te kounga o nā waiata, nā rangi, nā haora katoa ka whakapaua, kua kī kē au ki a koe, 10 paeheneti noa iho e kite nei tātou te wā ka tū te kapa haka, ahakoa he aha te hui. 90 paeheneti i mua kē i te tū. I tae tuatoru. Kei te oma ngā hōiho. Ka tū! Homai te pīki pakipaki e hoa mā, ki a Te Ihu Takiwā. Tiro ana au ki tā tātou pukamata, ki tā tātou tīhau, me tā tātou kapoata. Me te kite, koinei te wā i whakamahia nuitia ērā mea katoa. Nō reira, kei whea he tohu i tua atu i tērā? Nā reira, kua tō te rā o Matawānanga 15 ki Waiariki. Ka ara mai anō a Matawānanga ā te tau 2017. Tianga Nathan, Te Wānanga o Aotearoa.